Kemuntu. Nakibono ing'e. Nakibono gakiore kana otime chanda kwa retrete igoro. Bono gote kwebunda siko ka gae bieka kemuntu gaki. Onyo ndiyo tatika onyo ndiyo iranse ngora. Kanga bono toko geti. Kanga tori yapi. Mechana retrete useme chanda kwa retrete usoro. Na ko retrete kemuntu ngaki. Gaki gote beke na pi. Oso no mete na yo retrete chanda gete mna chanda gete ga. Kemuntu ga komple mwa sepi tonta korati bono nchena ko korate kwerende. Na go te tio kanyukanga kuganya. Nganga kuganya no mete sina ruete buno bagmabwale ngobia. No maite na yesibirie soda na nywe kwincha. No maite bo. No maite sina nywa mire mna na bwato bagmobia. Na bwati chimedi chigo ntinya maoko na magoro no boso ne chinyoro. Nintwara liko baba komiri. Ngane chimedi utagete kusino bwanja ne utagete. Osoro. Osoro no maite bagimana amenyete gali. No machindagira na kalire. No meta maskani na etu. Ngone chindagira tara kona kyo kubundera siku ke bono ne kusira kwerete ga mama. Oso mete mna nayo ngine netie kenyoreke. Ngakoira ni ngakyo kama hoja kuminyakara makumba bwangu. Osoro. Usima makumba minyakara taboni gaga. Ako ukata timanyeti mo menyete ga. Osoro. Wote na kwangete konyu mapeme kagera ngachaga. Ngato konyu. Nembo tigango kani osoro no boso kubagera tentarera nesinaruete. Nenkaranse buya ngerengereri. Na bonkoira nagali sinarenge kirigoli. In fact yota kirengereri. Oirengereri sana. Oirengereri mona singe cyo kwantige to kagenda kirigoli siji cyago kwa chirengo ko chiko taitumoka irangora otate kurwani gasaro tukokoraki oyo kumyokara makum erengereri bolinga ngai ngitirete gatinga tukore mechando kabunga kora tara sisi. Osoro. Okoboke ke mambe uke mutayo kenyoro manya na achire sinanyomire. Nchengo gote. Tige binte bike mu. Tukoko imoka igobora boli otebuke mtuteyo. Manya na ira niregari neba nembera na nyomera tune omusaje utari gocha na bonkwenda amenyo. Bono igesteri esoboge mabwangi kiri. Umateke mu. Nitapanda gali ngirano. Akima iganchengo gotebi. Nkoli ne gali ngira ne gali. Oboge mana bwate gali nkunywa mabere mambi mugasongwe sibya mabere. Ngwesi byo mubera amabere. Tegerera ngotebi. Ebintu byose byote getege ntekana pino bwanjani. Akana pino bwanjani kana na shitega iga ngokwebeleli osoro ngote osoro na kwangira nitogende tomenya amabu nabanchani bakale. Okamanya gonkorere gosoro. Kerali tukokonya kongetie merondo okunya kongetie merondo osoro. Kono nche na kwebelele tinga kemuntu gaki irangora. Kemuntu gaki remerere. Kono ngakwebeleli ekiyonsi. Mate bunanchande gete mwama kuma neba gokora nkonya goseka iska. Akogona buneturera. Mako chande. Akogona gaki nanye gesenyi barunanya kumanya umuntu nawe ne bubego. Bono nkindo gokora nere. Yani ukakane factory yogo sieme sieru sie juice. Bakumbese akogona no mete makango ikale obuga bunege simbo imokiye tanda igora botuko. Ongimokera nege tanda. Makumba moko igwano uri n'umuntu ombenye to bugumagete kwansora sanginga ogane ibintu gete bikumubwati. No mete makumba agwitera machi bolere ngukara botuko kere ngoro tangaide naki ngoswimunde ngoboke kemame nanyora nda machi egaiga. Ya. Agwitera machi nyumba. Bolere tali nyumba. Akumba mago changu to standard siko ga akobeka birimbulini. Nende keremba kanyuta maruna bagwe chire echo enene gagwe korera mobe. Nabuka nanyora ndeske. Tokumi. Tingumi gendo kike nenda yogerete menye tubo mo. Tirango tebina toko korabono. Tigaye tokumi. Na yogerete menye tubo mo. To agire tegerra rede tokumi tirango tebye gento. Osupono nore ke gochi. Kuchibono toranga na ayo to kuchatwara korabono tiyo to bange. Una toko menye style gete ngiya. Otwaro moko kona ngero moko. Kale ngatu kubanga nende tekoba. Obona mere botagire bokego mipango. Mere mboyo yoga nzina rusire na otego kuboka limo yego ke mutotari kenyoro manya na irande kirigori. To kirigori zero to kuira na pi. Nkoira na biasa. Bona magosa yonso konti yonyo ka. Nesi miyoka ngwakira ke mumanto mere fe. Tigana na mangana ke mata kira manya ngantu nyoma maine egwete buya. Bona tiango te yonto kora. Ono mwe makumba go choko okona igona ndakorara na ndonyi bakocha. Ono tumuntu to bagino ninguru bakago chiri hata gabu. Ngunyara kale kende gono mbiyore tarbo. Adi akonyogera nenayo ngeretrete mechan. Ebintu alengeretine aikira jinse bintu alengeretine byo bochinga byo. Ngonya korengera ligento yego itamatemo. Aye bina byo bintu alengeretine byo. Emo kyaba lakini nbwana tenge karanse byangerengere naki buya ndobwana te wonjana. Buya utagetomanya ngasa amatemo question number 1 naira na question 50 naira. Wono chi question chiri chonse yekere ya monere ya muhimu. Nanjo kubuli ya muhimu musio yo akari kurara iko taribo.
Ontandire narosire. Sawa, ncheke ntutete tokore. Mwate buno menyete kana andi buno tarikira neti na nchuma teoria na tindi kumukuna pinje tindati kumukuna. Ono nche ntati tubange twakore kwerende. Turaomerana ore robu no ore roiga boniga. Na nche naje twanimera nando twana kogoka twana kugamba iga ngora ugusangi twanyorire solution. Twana komerana kiria tariko korana biribindi yani twana kwanchana tu. Alafu tumanye kunya kubango kusanginga litugere motwanyorire solution ile. Ona makongwayo solo to gocha gonkonya. Muno ngusi tukokonya. Gocha gonkonya. Ono tuko kete njitite tukokonya. Esi atigaire gaiga. Nincendigie kanisa omo pastor ansabere. Ono kete mundu njitite tukokonya. Esi ikeire no mabasta mbone tandigie ansabere. Ekene pinaro rebna naki ali sina gutigire takiri eli kwabwate nero bwate mbakarero. Tiago ntabi kwa mangana tata na ya makoro tora improve mae gore ole maega sana ole maega sana bono inchibu kinda kwa ayino muntu kwachito kiruta kama yani 1+1 ya sole ni satu na yo goja wansiere di morara kinia kema no konsete okwenyu mi mwa makumba ne chinguru ono goncho kire tari ko kana kende akobeka gosine sikibolere bono otete ekikene chekebe shida yani tari shida yawo ngote wante ti mchando one no yo na korolire na korolire tonta kereti maya bono tiranga to no mchando goro yone bono ntati ko itoresi endo njikyo kana akone ngiringa ki uno konya gwetera mchando yu na nchenche na kogote bipore tuomerana twana kugamba mangana ito future ya ito twakore kitoranyare tukanyirire ndenga kiri tukiri mongo nya to yesu kristo ayo kale wontume kabobe ngotumeka bobe alike muntu pake garonde merati ngo ngori mu muisio ndisiko ngotumeka bobe ende kwanza makumba ngoro ngoro ari koruga abu nenda chakelio mana tinyi gweti kuoma napi esobo gima bwankeiriga nifokta yega okwana musiri abate endikitani kuomana oboge mabwankiria egento cyo kwango nkonya koragenda takonyora chake kuomana lakini etana kugwaka taibo tanya kuongaka lakini steri ndoche na baka bangete abwatenda abwate bururu koragenda yo soro koragenda na usirende tikankwama waire makero koragenda na gosoro sawa tiangende lakini amawaire ngo gataina rali umuntu uri abwate bururu bonge tochwa kore gosangi gosadi Yesu rabosa nanda na ensege ntebege mete ona ai murare seriga na nchiki ngona ukore byana kurugali tuomera na twagamba inkonya go itore mbose bona gakigosirende ona gosana usone kingenga nese kwa punishment yo ugotaremere kwago obona no rabungo kugonya bole turikore mereri oragenda nje ntetirio mana genda sawa nandika kuogerera to muiraneri sawa kuragenda ngerengereri mbwenete nchaka masaba bon alafu ke muntenga tongena tata watabia ke mongendrani ndigere ngote ningwanje te bana ncha kuragenda Gana watu kuna komera na gari ndega twana ko tebani dende akana ngantu twanche ne taro sawa yo mia ana ndo moisho yo ai ana boku mubeka na no moturorare sawa